Burung enggang gading, simbol keabadian yang terancam punah. Burung enggang gading adalah burung besar yang menjadi simbol budaya di Kalimantan. Paruhnya yang besar dan berwarna cerah membuatnya sangat ikonik, tetapi juga menjadi alasan utama burung ini diburu. Paruhnya disebut gading dan digunakan untuk ritual tradisional suku Dayak. Mereka memiliki peran penting dalam ekosistem sebagai penyebar biji-bijian. Hidup di hutan tropis Sumatera, Kalimantan, dan semenanjung Malaysia. Perburuan untuk paruhnya dan hilangnya habitat membuat populasi burung ini semakin terancam.